Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты прокуратурӕты хсӕн ӕмкуыст кӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ. Дзӕгъиаты Уырызмӕг ӕмӕ Юрий Чайкайы фембӕлдӕн арӕзт ӕрцыд хатдзӕгтӕ. Раздӕхӕм нӕ бӕстӕйы историон ном. Цы хъуыды кӕнынц ацы фарсты фӕдыл нӕ республикӕйы цӕрджытӕ? Уалдзӕджы фӕарӕхдӕр вӕййынц зынгсирвӕзты цаутӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы цӕрджыты. Знон Санкт-Петербурджы метройы ӕрцыд уӕззау трагеди. Теракты фӕстиуӕгӕн фӕмардысты 11 адӕймаджы ӕмӕ фӕндзайы бӕрц та фесты уӕззау цӕфтӕ. Фыдбылызы бахуаг адӕмы хсӕн ис не мзӕххон Къостайы хъӕуккаг Хаситы Викторы фырт Витали дӕр. Уый у Санкт-Петербурджы цӕрӕг, ныртӕккӕ ис рынчындоны ӕмӕ йӕ уавӕр у стабилон. Теракты фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы расидт ӕрцыдысты фыдохы бонтӕ. Уӕрӕсейы адӕмы фарс балӕууыны нысанӕн нӕ республикӕйы дӕр Ивд ӕрцыдысты ӕппӕт хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Уыдон нымӕцы ивд ӕрцыд уӕрӕсейаг зарӕггӕнӕг Бастайы концерт дӕр, кӕцы хъуамӕ уыдаид абон горӕты стадионы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бадзырд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд къорд актуалон фарсты фӕдыл. Уыдон нымӕцы прокуратурӕйы кусджытӕн социалон хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмӕ кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл дӕр. Бадзырды фӕлгӕтты ӕппӕт раразмӕгонд фарстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ нӕ республикӕйы генералон прокуратурӕ куыд цӕттӕ у, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг прокуратурӕйы кусджытӕн радзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокурор Юрий Чайкаимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы Мӕскуыйы цахӕм бадзырдтӕ бантыст бафыссын, уыдон фӕдыл. Раразмӕгонд ӕрцыдысты къорд фарсты, уыдон нымӕцы республикӕйы сӕндидзын кӕныны нысанӕн Уӕрӕсейы Федерацийы цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, уыдон адавыны фӕдыл фыццаг уголовон хъуыддӕгтӕ дӕр. Дзырд цӕуы арӕзтадон ӕндидзынгӕнӕн куыстыты хайад чи иста, уыцы адӕймӕгты тыххӕй. Бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты нӕ Генералон прокуратурӕ Уӕрӕсемӕ арвиты уголовон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ аххосджын адӕймӕгтӕ уым агуырд цӕуынц. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ Хуссар Ирыстонмӕ раздахынӕн фадӕттӕ ссарыныл дӕр. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕты прокуратурӕты хсӕн раздӕр цы бадзырдтӕ бафыст ӕрцыд, уыдон дӕр сты сӕ тыхы, фӕлӕ ма сӕ хъӕуы баххӕст кӕнын. Также заручились поддержкой Генеральной прокуратуры Российской Федерации. Мы будем поработаем над нашим планом сотрудничества уже на 17-18 годы. И я думаю, что мы в ближайшее время его должны будем представить Генеральной прокуратуре Российской Федерации для согласования и подписания. Хуссар Ирыстоны территорийыл нӕй криминалистикон экспертизӕ арӕзт кӕм цӕуы, ахӕм уагдон. Генералон прокуратурӕ бацӕттӕ кодта ӕмӕ фыстӕджытӕ арвыста Уӕрӕсейы юстицийы, ӕнӕниздзинады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрӕдтӕм, цӕмӕй нын фадат уа уым экспертизӕтӕ ӕнӕаргъӕй аразын. Фӕлӕ Дзӕгъиаты Уырызмӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй уӕддӕр иуӕй-иу криминалистикон экспертизӕтӕн хъӕудзӕн ӕхца фидын. Такую же помощь мы окажем и Следственному управлению МВД Республики Южная Осетия, так как мы обращение готовили от всех, от лица всех следственных подразделений. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд прокуратурӕйы кусджыты социалон хӕрзаудӕн ӕххуысы фарстыты фӕдыл, уӕлдайдӕр санатори ӕмӕ курортты баулӕфыны фӕдыл. Уӕрӕсейы генералон прокурор Юрий Чайка бахӕс кодта, цӕмӕй 10-12 адӕймагӕн азы дӕргъы баконд ӕрцӕуа ӕххуыс ӕмӕ сӕ ӕрвитой улӕфынмӕ. Раразмӕ ӕрцыд прокуратурӕйы кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фарст дӕр. Бафысгӕ бадзырдтӕм гӕсгӕ, ацы аз дыккаг ӕмбисы ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты прокуратурӕйы кусджытӕй цалдӕр адӕймаджы. Мы сейчас направляем их только в Следственный комитет, в специальное образовательное учреждение Следственного комитета. По линии Генеральной прокуратуры в этом году мы пока никого не направляли. И в прошлом году, по-моему, не было никого, да. Но этот вопрос мы обговорили с руководителями сил, с помощниками генерального прокурора России и с руководителями образовательных учреждений в системе Генеральной прокуратуры. Ӕппӕт ацы Ацы пълӕнттӕ сыххӕст кӕныны нысанӕн дыууӕ фарсӕрдыгӕй дӕр арӕзт ӕрцӕудзысты кусӕгон къордтӕ. Уыимӕ Уӕрӕсейы Федерацийы профилон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм нӕ республикӕйы абитуриенттӕн фадат уыдзӕн ахуырмӕ бацӕуын. Проговорили этот вопрос с руководителями образовательных учреждений Генеральной прокуратуры, которые заверили нас, что они будут принимать наших студентов на обучение для получения высшего образования, но они нам предоставят программу и материалы, по которым мы будем осуществлять отбор этих студентов на эти квотированные места. Я думаю, что это в этом году мы не успеем это все проработать и этот кого-либо направить. Но со следующего года, с 2018 года, мы с 2018 года проговорили вопрос, что мы все это переведем на плановую основу. Ӕппӕт раразмӕгонд фарстаты фӕдыл Хуссар Ирыстоны фарс райста разыйы дзуаппытӕ ӕмӕ ныр бакӕнын хъӕуы стыр куыст сӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл. Козаты Дзерассӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны номмӕ ма паддзахад Алани бафтауын. Ахӕм фидар хъуыдыйыл хӕст сты нӕ республикӕйы районты цӕрджытӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ сыхаг бӕстӕты адӕм ныридӕгӕн сӕхи алантӕ рахоныныл кӕй архайынц, уыцы хъуыддаг не мбӕстӕгтӕм ӕвзӕрын кӕны ӕппӕрццаг тӕлмӕнтӕ. Ацы фарсты фӕдыл Дзауы районы цӕрджытимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. 9 апрелы нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты бахъӕудзӕн ахсджиаг политикон ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ историон къахдзӕф саразын дӕр. Хуссар Ирыстоны номмӕ ма паддзахад Алани дӕр бафтауыны фӕдыл референдумы схъӕлӕс кӕнын. Куыд горӕты, афтӕ республикӕйы районты дӕр бафарстытӕ ауадзгӕ, фӕбӕрӕг цӕрджытӕн сӕ фылдӕр референдум ауадзыны хъуыддаг кӕй нымайынц раст ӕмӕ афоныл арӕзт къахдзӕфыл. Афтӕ чи хъуыды кӕны, уыдоны хсӕн сты Дзауы районы цӕрджытӕ дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йе ахсджиагдӕр никуы у. Цӕмӕй нӕ республикӕ схонӕм, чи уыдыстӕм сагӕй дӕр ӕмӕ уыдыстӕм алантӕ. Цӕмӕй нӕ сагӕй дӕр исторически ед куыд уыди, ну, ай фӕстӕмӕ ӕрцо нӕ республикӕ ацы ном. Йе нул дӕр йедтӕ сау спорта паддзахадӕй цӕмӕ хонӕм, цӕмӕ нӕ хонӕм. Уӕддӕр нӕ сагот ӕфсымӕртӕй хицӕн кӕнӕм, ӕндӕр бою кӕнӕм уыдзӕни. Моментом мӕнӕ дысон кочы бынтон дзӕбӕх ответ радтон. Зеботтӕ куыд сты, уӕд. Российской Федерации ахӕм пункт что любое государство может присоединиться к России. Государство. Мохен хицӕн паддзахад стӕм мӕ нӕхи схуыдтам паддзахад Алания. Уый ницы не значение, что мах нӕхи фӕдарддӕр кӕндзыстӕм нӕ сагат ӕфсымӕртӕй. Стыр ахуыргонд нӕ дӕн, фӕлӕ уый хъуыды кӕны мӕнӕ рогфыдӕлтӕ лӕппу куы райгуырди, суади ӕртымбыл сты зӕрӕдтӕ мӕ-иу ном ӕвӕрдтой иумӕ. Мӕ референдум хосы хъуыддаджы тыххӕй кӕй рахаста фӕндон, цӕмӕй адӕм иумӕ скъуыддзаг кӕной, цы хъуамӕ хуыйна нӕ паддзахад. Уый мын тынг ӕхсызгон у. Уымӕн мӕ адӕм хъуамӕ сӕхӕдӕг зӕгъой, бамбарӕм ӕй, что сагӕй дӕр рӕстӕг ӕрцыдис, цӕмӕй раздахӕм нӕ историкон ном. Вроде бафтӕ фӕзурӕм ном дам бирӕ ницы значение, фӕлӕ не тӕккӕ тынг значение. Зӕй хъуыды кӕнын, тоже мӕнӕ нӕ национальный кафт Симд дӕр-иу гуырдзы сӕхи куыд хуыдтой мӕ куыд тынг мӕсты кодтой. Мӕнӕн херын зын нӕ уыд, дӕлӕ кӕсыдӕр бӕстӕтӕ куы схоной сӕхи Алания, уӕд херын у тӕккӕ дӕр рӕстӕг, цӕмӕйдӕриддӕр иумӕ ӕртымбыл уӕм, мӕ иумӕ зӕгъӕм, мах стӕм аланты фӕдонтӕ, махӕн хъуамӕ нӕ паддзахад хуыйна Алания, мӕ цӕмӕй сомбоны кӕстӕртӕ базоной афтӕмӕй Алания ӕмӕ сӕхи барой сагӕй дӕр Аланияйы рӕстӕджы цы хуызӕн адӕм уыдис, сыгъдӕуттӕ нӕм уыдис. Уыдон кӕд-иу не ххӕст кӕной, уӕддӕр сӕм хотя бы тырной. Мах кӕимӕ ныхас кодтам, уыдон се ппӕт дӕр фидарӕй хӕст сты ахӕм хъуыдыйыл, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны номмӕ ӕфтыд ӕрцӕуа паддзахад Алани дӕр. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу сыхаг республикӕты адӕмтӕ фӕлварынц истори сзыгъуыммӕ кӕнын ӕмӕ сӕхи алантӕ рахонын. Ацы фӕдыздӕхӕны иуыл тынгдӕр архайынц Мӕхъӕлы республикӕйы. Президентши фӕндон бахаста, цӕмӕй нӕ паддзахад хуыйна государство Алания. Хауылдан эс тынг розы. Бирӕ адӕм фарста фӕдӕттын байдайынц, цӕмӕ дам Херенхофтӕ хъӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕ хуыйна государство Алания. Историямӕ куы акӕсӕм, историямӕ, уӕд ӕй зонӕм иууылдӕр, нӕ историктӕ дӕр дзурынц афтӕ, ӕмӕ мах нӕхӕдӕг дӕр зонӕм, что нӕ государство хуынди государство Алания. Бирӕ адӕмтӕ ис, бирӕ адӕмтӕ, кӕцытӕ сӕхи нымайынц сарматтыл, кӕцытӕ сӕхи нымайынц алантыл, ӕмӕ та нын афтӕ расӕвджыни, ӕмӕ нӕ историон ном, нӕ государство раздӕр куыд хуынди, ӕви то йӕхи исчи йӕхицӕн сприсваивать кӕнджыни. Афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ горӕт Магас, Магас хуынди, уый уыди Аланты горӕт, ӕмӕ Иры Магас ӕндӕр кӕйдӕр горӕт схуыдтой. Шагот Кавказырдыги нӕ кӕдон сты, уыдоны олкы ноцидӕр. Рӕстӕг куыд цӕуы, гӕсгӕ иууылдӕр сӕхи олонты фӕдонтӕ хонынц ӕмӕ историкон домӕнтӕм гӕсгӕ то ирӕттӕ сты олонты фӕдонтӕ ӕмӕ йӕ может херынмӕ дӕр хъуыд, розырмӕ хъуыд, йӕ бахеры розыр. Цӕмӕй йӕ мох бӕлвырд сбӕрӕг кӕнӕм, нӕ хъӕмирон обществе уыд олонты фӕдӕттӕ стӕм мох ӕндӕр ничима. Офтӕ розы дӕн что хъӕуы референдум. Мохтар офтӕ куы схонӕм Шагой Хуссар Ирыстон Олони, уӕддӕр иннӕтӕ дӕр ӕрхойынц, цӕмӕй схоной сӕхи Олони, фӕлӕ мох хъуыдджы куы ӕмӕ уӕд ӕндӕр ничи схонджын йӕхи Олони, хъуыдджы Олони. Ма офтӕ хӕсы хъуыдымӕ, мизӕй куыд ӕмбуры, уымӕ гӕсгӕ. Республикӕйы ном ӕмӕ паддзахад Алани бафтаугӕйӕ мах бафидар кӕндзыстӕм, аланты фӕдонтӕ кӕй стӕм, ӕмӕ уыцы хъуыддагӕй стыр ныхкъуырд ратдзыстӕм, искӕй истори адавын ӕмӕ йӕхи бакӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕн. Оттаты Алена, Петиты Алим, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитаци, стӕй арӕнмӕ ӕввахс территориты уавӕры фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд Женеваг дискусситы хайадисджытӕн сӕ радон фембӕлды рӕстӕджы. Раразмӕгонд ма ӕрцыд цалдӕр фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕджы рмӕг. Хуссар Ирыстонмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл 76-ӕм фембӕлд. Дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс территориты уавӕры фӕдыл. Фӕстаг рӕстӕджы ам регистрацигонд ӕрцыд нӕ паддзахадон арӕны режим фехалыны аст цауы. Ӕмбӕлон процедурӕты фӕстӕ чи рцыд, уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты республикӕйы ӕддӕмӕ. Арӕны режим фехалыны тыххӕй кӕй ӕрцахсынц, уыдон Гуырдзыстоны информацион фӕрӕзтӕ рахонынц куыд ӕмбӕстӕгтӕ адавыны хабар, афтӕ. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг, президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Санахъоты Давид ацы хъуыддаг рахуыдта куыд мӕнг информаци парахат кӕнын, афтӕ, ӕмӕ гуырдзыстойнаг коллегӕты хъуыды аздӕхта, цӕмӕй информаци лӕвӕрд цӕуа раст ӕмӕ барадон фӕлгӕтты. Дзырд ма цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фӕдыл дӕр. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Пъаны хахх банысан кӕныны фӕдыл разы сты арӕнмӕ ӕввахс цӕрӕг гуырдзыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ Гуырдзыстоны хицауад нӕ архайы ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Нӕ минӕвӕрттӕ ма ӕрывӕрдтой фарст Ленингоры районы Ӕмдзӕрины хъӕумӕ ӕввахс Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ӕнӕзакъонӕй зӕхх кӕй бахуым кодтой, уый тыххӕй дӕр, ӕмӕ карзӕй ӕрдзырдтой, Гуырдзыстоны хицауад ацы хъуыддаджы фӕдыл кӕй ницы мадзӕлттӕ исы, уый тыххӕй. Мы этот вопрос поднимали о незаконной хозяйственной деятельности, поднимали еще в конце февраля, начале апреля, скорее всего. Вот с тех пор мы пытались решить вопрос, чтобы люди зря не пахали землю, не сеяли ее, потому что этот вопрос будет, как я уже озвучивал не раз, делал заявление по этому поводу. Мы шли навстречу каждый год, и каждый год мы обращались с тем, чтобы последние 2 года мы обращались с тем, чтобы больше такого не происходило. Однако же снова, значит, были засеяны участки на территории Республики Южная Осетия. Поэтому осенью мы не будем идти навстречу и не будем позволять их, значит, снимать урожай. В прошлый раз обратился к гражданам Грузии, проживающим на приграничных территориях, и к тем, которые осуществляют какую-либо деятельность. Я думаю, что для них важно будет знать, если к ним не обращается руководство Грузии и соответствующие органы власти, я думаю, что необходимо к ним обратиться и сказать, что вы должны видеть, где проходит государственная граница. Во многих местах она обозначена информационными знаками, которые говорят о том, что вы приближаетесь или находитесь на территории Республики Южная Осетия. Поэтому для избежания, во избежание каких-то осложнений необходимо придерживаться тех условий, которые прописаны в этих информационных бюллетенях, и условий проживания на приграничных территориях. Я бы хотел это делать потому, что, как мне говорят грузинские власти, власти Грузии, они это делать не могут. Поэтому во избежание того, что было увеличение задержаний за незаконное пересечение границы, мы бы хотели, чтобы вот такая информация до граждан Грузии доходила. Будем далее проводить мероприятия по возведению инженерных сооружений, потому что многие наши граждане жалуются на то, что или у них скот, их, значит, скот, он переходит на грузинскую территорию, он теряется. Поэтому вот мы будем предпринимать действия значит, в рамках той деятельности, которая будет позволять защищать этих людей, их имущество от пропажи. Фембӕлды хайад райстой Хуссар Ирыстон, Гуырдзыстон, Уӕрӕсе, ОБСЕ ӕмӕ Евроцӕдисы цӕстдарджыты миссийы минӕвӕрттӕ. Нӕ делегаци ма раразмӕ кодта цалдӕр фарсты, уыдоны нымӕцы арӕнмӕ ввахс территориты уавӕры фӕдыл. Гобозты Агуындӕ, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Уалдзӕджы ралӕудимӕ арӕхдӕр ӕрцӕуы зынгсирвӕзты цаутӕ. Ацы хъуыддаг фылдӕр хатт ӕрцӕуы адӕмӕн сӕхи аххосӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕххы фадгуытӕ ӕфснайгӕйӕ фӕсудзынц хус кӕрдӕг, ӕмӕ уый арӕх ӕркӕны зынгсирвӕзтмӕ. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у, ӕрӕджы Присы хъӕуы хӕдзар кӕй басыгъд, уый. Ӕрвылаз дӕр Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕфӕдзӕхсы цӕрджыты, хус кӕрдӕг судзын зынгсирвӕзтмӕ кӕй ӕркӕны, уый фӕдыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Санахъоты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фароны азимӕ абаргӕйӕ ацы аз ахӕм зынгсирвӕзтыты нымӕц у къаддӕр. Пользуясь случаем, хотелось бы обратиться к нашему народу, чтобы были повнимательнее и сами же не поджигали вот эту траву и этот мусор. Во-вторых, это приводит к загрязнению нашего воздуха. Когда кто-нибудь к нам приезжает извне республики, то они удивляются нашему чистому воздуху и завидуют тому, что мы живем в таких условиях. А мы же сами его загрязняем. Вот, много выделений, много веществ, химических веществ, которые травят наших детей, травят нас с вами вместе. И просьба такая, чтобы не поджигали. Для мусора есть специально отведенные места, куда их надо вывозить. Слава богу, комбинат благоустройства работает успешно, вывозят они мусор на улицах, каждый день машины ходят, собирают и возят. И желательно, конечно, чтобы население тоже следовали этому и вывозили мусор в определенное место и сваливали там. Нӕ горӕт фӕрӕсугъддӕр уыдзӕнис цъӕхдарӕнтӕй. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой хицӕн уынгтыл алыгъуызон дидинджытӕ садзынмӕ. Уыдонӕй фӕаивдӕр уыдзӕнис ӕрмӕст горӕты иумиаг бакаст нӕ, фӕлӕ ма фӕхуыздӕр кӕндзысты экологион уавӕр дӕр. Кусджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Нӕ горӕты коммуналон службӕтӕ ӕрвылуалдзӕг дӕр нӕ горӕты уынгты ныссадзынц бирӕ цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ талабӕлӕстӕ. Азӕй-азмӕ нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уымӕ гӕсгӕ уыцы фӕзуӕттӕ кӕнынц уӕрӕхдӕр. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм куыстытӕ бакӕнынц, раздӕр кӕм ныссагътой, уымыты дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыцы зайӕгойтӕй алкӕцы не схӕцы, науӕд та сӕ адавынц цӕрджытӕ. Октябры ӕмӕ Мамсырайы фырты уынгтыл, стӕй цӕрӕн массивы цы нӕзы бӕлӕстӕ бахус сты, уыдоны бынӕтты ныр садзынц ног талатӕ. Ацы къуыри ма Пятигорскӕй ӕрласдзысты алыхуызон дидинджытӕ. Уыдон нӕ горӕтӕн ӕрмӕст рӕсугъд ӕмӕ ӕфснайд хуыз нӕ ратдзысты, фӕлӕ ма фӕхуыздӕр кӕндзысты экологион уавӕр дӕр. Ныры рӕстӕджы активон куыст цӕуы нӕ горӕты уынгтыл газонтӕ бацӕттӕ кӕныныл. У нас запланирована в этом году высадка цветов по всей территории города, около 20 тысяч штук однолетних цветов, которые будут по мере того, как с питомника нам их будут выделять, так как мы их не можем забирать просто так, цветы должны сначала распуститься. После этого мы их, согласно наших договоренностей с Пятигорским питомником, мы их будем завозить и высаживать по всей территории города. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджыты боны кадӕн ӕвддӕсӕм марты Президент Тыбылты Леонид ацы фадыджы кусджытӕн бакодта хорз лӕвар. Фыццӕгӕм апрелӕй уыдонӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр 15% бӕрц. Хотелось бы сказать несколько слов о повышении заработной платы работникам жилищно-коммунального хозяйства города, которое было озвучено президентом на День работника жилищно-коммунального хозяйства 17 марта. Мы искали возможности, будем повышать заработную плату нашим структурным подразделениям где-то 10 до 15% с 1 апреля. Нӕ горӕты цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад у иууыл ӕнтыстджындӕрӕй чи кусы, нӕ адӕмон хӕдзарады уыцы структурӕтӕй сӕ иу. Гобозтагондтӕ Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннади, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ абоны эфиры ӕвдыст кӕй цӕудзӕни сӕрмагонд репортаж знон историктӕ, юристтӕ, депутаттӕ ӕмӕ политологты хайадистӕй цы тымбыл фынг уагъд ӕрцыд, уый фӕдыл. Уым сӕйраджыдӕр ныхас цыд президентон ӕвзӕрстытыл. Ӕз та уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.